pinilake poarani pirthia dangalong kedoan apua tumaphan man ki piponar nilo bangsor ni lake somindara dangalong kedoan bang phu bang phia tumta methang apua phan manpeng kachipinang journey lo Lason si Caribbean Long Life Pen the Drongo Express Managing Director Gospasan Crow lapen akorti ingjir doan chingrum si rong khelana long ke do amethang bo halong pu arni paman pom pu arni katalon cheng lake Harukresir Kebra Kep Anikan Vosik ni Phai Kresir Kebra ni Washington rong supia long si inudanim supi Sonora Smart dot amethang apu William Jackson Smart aphan aman chipi ponsi bangso pu arani talon pondo Polake amethang ang ibu prup kachongda chotilupen kilong atangka amethang asomar aning kaparong japhan aning ingthir pensi asomar kinang jason ang setami nampilo bangso kanghon son thotsi epo kisar ki kriya hura bangke asomara tuma kanghon akinang sodbinam lasi methang apo phan kai kita man kachipia bang akinang sodobinam Bangso Puthak Mathaponsi, Pini Caribbean Long Life Lapen, the Drongo Express, a Managing Director, Gospelson Crow, Di Purong Teangalong Kido, Amethang Bohalong, Po Arni Pamanpong. Bangso Hood, Gospelson Crow Tum Korte Bang Pli Lapen Angjiratum Chingrumsi, Asar Buraron Sinkro, Arta Nikan Trogner Kebra Isiaphan, Po Arni Pen Pacheton Dunsi, Manpeng Piponsi, Ning Kang Sampen, Nong Ekapajir Satami Padupon. Lapen Arnam along amethang apua phan a hirjumi hang pipon. Lapuson asomaratum aning kang sampen amethang apua phan nong ekapajir pon chathek longsi Caribbean Long Life lapen the Drongo Express a Managing Director Gospelson Crow apu Ron Sinkro ahing pen satami ning karong chipi ponlo. News Report Caribbean Long Life